Ei, sari kaham jotono no. Ang tini aswk tongmang tongmang kaisa kok bokhorok phaikha, Despacito no Kokborok swnamkha bayang no hinwi. Hinkhe ang tini sama thangnai tongo Despacito no Kokborok bai. Norok je chajak kha ba video no like khaidi tei comment bo khaidi. Okay, let's get started. Nwng ani khani kokno de sai de man, ani bwkha bwswk khamwi tong. Ang nini mwkhangno nugwi no tongthok tei ani bwkha kobor chai thango. Ang nono maya kheno hamya hai kwpal, nono sojak nukya kheno thang ani sal, nono ano tongna chamai khaini nwngno. Oh ya, ang nono tongmai nwngbai wngwi pal, hamjak kheno hamjak paidi tong sini chal, ang ulo maya nai aphuru hamjak di do, ano kisa bwkha bai hamjak di do, ani kok kisa nwng tongnai di do. Ukulaba phirogwi nwngnai di do, hamjak di do, ano kisa bwkha bai hamjak di do, ani hamjakma no tana di do, ulo khe nwngnai di do, pai di do, pai di do, kana pai di do, ani hamjakma no kisa nai di do, ani no hamjak di no, ani hamjakma no swngrikha, hamjak di pai di do, kana pai di do, ani hamjakma no hamjak nai di do, ani no hamjak di no, ani hamjakma no swngrikha, hamjak di do. Okay, bye. Jodi chajak khe subscribe khlai channel no. Next time tei kaham khe rwchap lai khorang khwnathok ya bai kisa. Okay, bye.